بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله وبحمده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صادق الوعد الأمين. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وفرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وانشر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Tiang hormati para guru-guru tiang, tokoh agama, tokoh masyarakat, segenap pengurus masjid, inaq bapaq tiang, jamaah kaum muslimin muslimat, rahimani wa rahimakumullah, hafizakumullah. Tebareng-bareng bersyukur pada Allah Subhanahu wa Ta'ala, pada malam hari ini kita masih diberikan nikmat oleh Allah, bareng-bareng ite ngisiqne nikmat sino ngadu pegawean bagus. Jadi para ulama bebase, itu yang namanya Imam An-Nawawi ternyata salah satu di antara ulama yang di mana kitab-kitab Imam Nawawi rata-rata ie doang keduangna. Sai-saina ie doang keduangna. Ya, apalagi ite siq wah mula, apa aranne, mazhab Imam Syafi'i, ie mula jadi rujukan kitab Imam An-Nawawi. Jadi misalnya kitab Arba'in An-Nawawiyah, kitab Riyadhus Shalihin, araq kitab Al-Azkar. Ino ternyata kitab-kitab ino, masya Allah, tabarakallah, ino mun tabu nyebutne mayoritas mazhab siq empat ino ngaduang kitab ino. Jadi ini, ie luar biasa. Kumbeqne kan so Imam Nawawi diberikan kekeramatan oleh Allah Ta'ala yang seperti itu. Karena tidak semua para ulama, ndeqne selapuqne ulama sino siq beangne nganu siq Allah Ta'ala. Tidak semua diicani seperti itu oleh Allah Ta'ala, ndeq. Araq dengan ie doang, mungkin ndeq mazhabne doang, tande kadu kitabne. Ini je Imam Nawawi jaq selapuq. Kenapa? Oh, ternyata dilihat oleh para ulama. Satu di antara penyebabnya, kenapa? Ternyata Imam Nawawi itu beliau diberkahi dan diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk waktu-waktune ino ndeq naraq tersisa keduangne untuk amal soleh, untuk kebaikan, untuk nulis, untuk ngajar. Jadi ya maksudne no, berkahinne waktune siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya apa? Diisi waktunya oleh pegawean-pegawean siq bagus. Termasuk maraq ini ke apa siq gawe te kan tekeduang ngisi sisa-sisa umur kita. Mudah-mudahan apa yang kita lakukan ini dicatat oleh Allah Ta'ala sebagai amal ibadah kita, dan mudah-mudahan kita diberikan keistiqamahan pada perbaikan dan kebaikan. Amin. Salawat beriring salam kita hadiahkan kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam dengan ucapan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan kita semua yang hadir, yang berniat hadir, araq uzur, yang mendengarkan, menyaksikan di mana pun berada, mudah-mudahan kita semua mendapatkan syafaat beliau di dunia sampai akhirat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Bapak Ibu tiang, jamaah rahimani wa rahimakumullah, hafizakumullah. Pertemuan siq wah liwat, Ino bacante, taoqte, ape-ape tegawe, amalan-amalan yang kita lakukan, mulai lengan tanggal 1 sampai tanggal 9. Nah, dengan tanggal 1 irubin no ke lengan jelo Jumat lah kurang lebih sampai jelo Sabtu ijma. Nah, nengke tebaca insyaallah apa-apa yang akan kita lakukan, amalan apa yang Allah anjurkan, yang baginda Rasul anjurkan, tegawe ie piran leq jelo Arafah. Terus leq kelem hari raya, besok sebelum naik hari raya selesai subuh, ape tebaca araq kire-kire tegawe. Nah, jadi waktu-waktu yang kita sebut ini, ini di antara waktu-waktu yang beda lah kalau ngerjain amal soleh pada waktu-waktu ini. Ya lain ajine. Oh. Jadi ape dong tegawe kadun te gen ngisi jelo Arafah kita ape? Oh, yang pertama jelasangna leq ite di antara amalan kita pada hari Arafah, yang pertama as-shaum. Jangan lupa puasa sunnah Arafah. Ndak lupa puasa sunat Arafah. Ha, kapan itu? Kurang lebih kalau di sini ya jelo Sabtu. Ha, kan nengke ini kebetulan ya beda. Kalau di Makkah, no, dengan wukuf ino kurang lebih jelo Jumat. Jadi amun leq Mekah jaqna jelo Arafahna jelo Jumat. Kan ite je Sabtu bang mbe ketadah ino, mbe ketagin turut. Nah, kadang bingung ya. Aduh, bejumat ke berarti bejumat te puase Sabtu, tulak ke puase kan dengan hari raya itu. Ngene. Oh, ngene. Jadi ini terjadi perbedaan pendapat para ulama. Ketika misalnya itu di Mesir atau mungkin di Arab Saudi, beda penentuan awal Ramadan, awal Syawalna, puase ataupun hari raya Idul Fitri, termasuk awal Idul Adha atau Zulhijjahna. Maka si pertama, kita pahami benar, ini terjadi perbedaan pendapat ulama. Jadi memang araq perbedaan pendapat. Oh, si mbe dalam hukum-hukum fikih dalam kitab Ithaful Anam bi Ahkamis Shiyam jelasangna, ino arane terjadi ikhtilaful matali' arane. Para ninganu. Tabunya buta. Ya beda-beda engko tiuq ke ulano, tapi bahasa kak jamak no. Jari leq Mesir, leq Arab Saudi, leq Malaysia, leq Indonesia beda-beda. Sehingga karena ia beda-beda, nah, maka sesuai ngikutin ngumbe jeleq engko tesi tinggal. Misalna, maton jarin tito kenyekana berhaji no. Jelo Sabtu na hari raya. Ino na turutang karena tono engko na pada saat ini. Bita tene karena ya beda tok na tiuq bulan no pengen ta bahasa jamak teh. Karena ya beda ikhtilaful matali' ya beda. Maka mbe jengko teh tinggal ya teturutang. Berarti turutang te berarti ini. Ini yang pertama. Jadi ya terjadi perbedaan pendapat ini. Kedua, amona para ulama bebasa, hukmul hakim raf'ul khilaf. Mana? Apa kenana? Hukum yang ditetapkan oleh pemerintah ini biasanya menghilangkan perbedaan. Jadi mun wah tetapang anu si pemerintah, ini beturut ke bahasa jamak no aman wah itu ini. No, yang kedua, ketelu. Bukan araq na dengan ngene kata. Kanjenana jelo Arafah, ho teturut puasa Arafah. Berarti bejumat to, mun Sabtu je kanjenana. Jelo hari raya itu, ngumbetan kuino. Ao, mungkin wah kejelasan to nikman, ngene kurang lebih. Jadi laeq kan tagehna apa arana, jadi perlu tetau Idul Adha ini atau haji no memang wah araq lengan zaman laeq, zaman Nabi Ibrahim sampai nengke araq ya. Nah, ini di antaranya. Nah, sehingga laguq caran te beda. Amun leq zaman Nabi Ibrahim jini keruan ulana. Kadang Zulqa'dah, Zulhijjah ndeq keruan. Nah, baru di zaman kita, di zaman Baginda Rasul, tetepangna Zulhijjah tanggal sekian. Nah, kan laeq tegeqna tanggal 8 ino. Kan datang perintah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Weh, Ibrahim, sembelih anak meq," bahasante. "Udah, ayo sembelih anakmu," kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bingung Nabi Ibrahim. Ini perintah Allah, kata setan ini kepen kan. Bingung Nabi Ibrahim. Nah, bingungna Nabi Ibrahim ino aranin aran tarwiyah. Bahasa Arab tarwiyah. Tarwiyah ino bingung. Ina tahu ini perintah Allah ke. Kok bingung ya kah? Ragu ya kan? Nah, ini pertama. Baru leq tanggal 9 malik datang perintah Allah. Yakin Nabi Ibrahim itu bukan godaan syaitan. Nabi Ibrahim tahu bahwa perintah ngorban nyembelih anaknya itu dari Allah. Nah, tahu dalam bahasa Arab ino aranna arafa bahasa Arabna. Arafah arti apa? Arafahu ino artina mengetahuinya. Taoqna si Nabi Ibrahim, oh, ternyata ini perintah lengan Allah. Ini bukan apa? Ini bukan godaan setan. Ni ampun jelo Arafah. Jadi memang tengan laeq tanggal 9 no aran jelo Arafah. Terserah tanggal 9 leq ite beda. Jadi mun dalam tafsir ino sini si jelasang te ndeq naraq kaitanna, berarti mun leq tafsir sino kance jelo dengan si wukuf no ndeq naraq. Jadi memang aleq ke setiap tanggal 9 Zulhijjah aranin aran jelo Arafah. Nah, jadi agak ndak pada bingung. Nah, jadi laguq terlepas lengan ino, terlepas lengan ino. Ini kan masalah furu'iyah. Paran ngeno, masalah yang memang rentan terjadi perbedaan pendapat para ulama. Ketika terjadi perbedaan pendapat, baik puasa Jumat sila. Ndak salah yang dengan ni puasa di jelo Sabtu. Nah, kayak kita paling bagus. Kita kan peta rubin apa namanya, wah liwat no Tanjurang itu mun tau puasa lengan Kamis, Jumat, Sabtu, hebat. Itu bu Kamis, Jumat, Sabtu, mana-mana Jumat kanca Sabtu. Nah, ini jadwal te puasa. Nah, jadi ini terjadi perbedaan pendapat ulama. Jadi misal naraq semeton jarin te si lengan Muhammadiyah kan Jumat ya, nah jelo Arafah, Sabtu nang ngorban, ah sila ndeq ngumbe-ngumbe. Karena carana menetapkan tanggal sekeq bulan atas beda. Amun ite jana kan je ini ulama endah turut te. Ino ulama turutna, ini ulama turutna, yang ponang no ikhtilaful ummah, ikhtilaful a'immah sino rahmat ino. Jadi perbedaan ino termasuk ke rahmat si luar biasa. Jadi ndak ni ini miaq ite gen bingung-bingung ono. Nah, ini pertama. Jadi puasa sunat Arafah. Ya tegawe. Apakah mau tak kan wah liwat? Riwayat Imam Muslim jelasang ite yukaffirus sanatal madiyah wal qadimah. Puasa hari Arafah itu mengampuni dosa-dosa kecil. Berapa tahun? 1 tahun yang udah lewat, 1 tahun yang akan datang. Jirina amun abu jenak terlupa puasa. Bareng-bareng. Jadi mai idapna kan bareng-bareng puasa nah. Ini amalan pertama. Ya ini amalan mun tebau baca, baca. Mun tebau gawe, gawe ini pertama. Dua. Apa tegawe leq jelo Arafah? Nih, wa yazidu yauma Arafah la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Amalan si kedua, ini telu iluiq baca. Jari ini sebutne siq ulama zikir jelo Arafah. Arane buat doa leq jelo Arafah. Kamu tak zikir ini, aku kan sebut doa siq para ulama. Kenapa kok bisa disebut doa? Pira kali tabaca ini? Piran tabacana la ilaha illallah wahdahu la syarikalah no, insyaallah lapuq tapal ini. Nah, jadi mari bacaan te bilang selesai salat inu. Jadi dua riwayat neke. Pertama, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa hayyun daimun la yamut, biyadihil khairu wa ala kulli syai'in qadir. No pertama. Kedua no ino baru no. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ini tebaca. Piran tebaca ini ni jelo Arafah. Tanggal 9. Jelo Sabtu. Lengan piran ite baca? Lengan subuh sampai sebelum maghrib. Jadi baca ente subuh, sila. Bae mungkin araq gawe ente, awal zohor malik baca. Wasar malik baca. Wah ngebang maghrib baru diulak waktu nu tutuq wah jelo Arafah ini. Nah, jadi piran-piran tembaca ya, yang penting waktu tembaca ya ino lengan subuh sampai sebelum maghrib. Pira kali kita baca ya? Teneq lima warada fi iddati ahadits anna dzalika ya'dilu itqa 10 riqabin wa in zada hatta yablugha alfan kana khaira. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa ala kulli syai'in qadir. Ini amalan jelo Arafah. Waktu kita ngebaca udah tadi. Berapa kali dibaca? Bau 10. Ndak sai alu jene. Nyalah. 10. Mulai lengan 10. Oh, 20 ke bau. Sampai 1000 kali tebaca nak. Top cer no lebih hebat. Mbe ke cara ente cicil-cicil. Ya, mungkin dibaca selesai subuh sekian. Angkan jemaq insyaallah, insyaallah mudahan ndak terlupa, mudahan ndak araq halangan te, mudahan te pada saling ingat. Ya tebaca ruana leq jelo Arafah jadi zikir te kelemaq. Mana-mana 10 ke julu atau 20 ke atau pira. Wah ino sambil delekaq aning bale oreq ino. Ya baca. Bau ke ne tebu tokol, misalne uleq tembayang subuh no. Aku ambil te makan, ambil taning bangkat rurai, bino oreq te. Bau ning ngumbe-ngumbe. Ning ngumbe-ngumbe. Sambil delekaq baca. Insyaallah lapuq tapal. Ha, ambil de si, mohon maaf, ide si mungkin ngoan ambil de ngawis oreq ke bi, ning ngumbe-ngumbe. Bau ki, bau. Laguq jelo ino, apa kamu tepahala pembaca? Oh, badaq atene, anna dzalika ya'dilu itqa 10 riqabin. Pada pahalana tembaca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa ala kulli syai'in qadir. Tebaca kali pada ino pahalanya seperti membebaskan 10 budak. Sai budak dang tebebasang, nah, tene jelasang, nah, dari ujung atas sampai ujung bawaq, nah, enten dina semel api neraka ge nyentuh ite, apalagi 10. Apalagi nan lueq tebaca. Oh, maka baca wah ini. Jadi, amun abu ja, ya wah, sibukang diri te leq jelo ino. Khusus pada hari Arafah saja. Nah, terus kan sebut nah, kan doa kan apa? Sambil tembaca ini, sambil teberniat, apa yang kita hajatkan diniatin aja. Sambil tembaca nah, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa ala kulli syai'in qadir. Dalam hati ente apa aja niat tembaca nah, sebutin. Niat te misalnya kan tetap sehat, sebut te. Niat te kan murah rezeki, selamat dunia akhirat, baca ya. Nah, kanggo mana? Sebut dalam hati ente bau mana? Yang pun tersebut ini arana zikir Arafah atau bu tersebut doa jelo Arafah. Nah, nih kedua. Jadi sekali lagi, pertama, ndeq terlupa tebarang-barang puasa sunat Arafah. Dua, amalang leq jelo Arafah si beru ini. Insyaallah lah, lapuq te ini, apal rue ini. Jadi kan amun tapal ja dah kan heket, kejik ya pe. Aku mun ndeq tetao ja, apalagi ndeq tapal ja. Dah kan agak karat, lueq i jari ya i. Sekat tebaca dah. No, mun ndeq tetao. Aku mun tetao ja nah, insyaallah. Gampang kan insyaallah. Nah, ini. Kemudian berikutnya badaq ni teamalang leq jelo Arafah. Jadi pertama puasa, kedua zikir. Al-iktsaru minad du'a. Nah, lueq berdoa. Doa apa-apa. Yang penting dah bagus. Lueq siq berdoa. Ampun dengan si haji no leq jelo Arafah no ini wah oreq keto-keteang sambil ngangkat ume berdoa. Oh, jadi dengan si berdoa leq jelo Arafah sino salah sopoq jelo kalau kita bisa sebut ini hari si sekat Allah Taala gen apa bahasan teno gen nolak doa jelo Arafah ini. Oreq doa leq jelo ino pokoknya. Yakin kita bahwa selapuq te bedeang ite hajat, bedeang ite kemili kepada Allah Subhanahu wa Taala. Maka sampaikan hajat itu pada hari Arafah. Sampeang anak bagus. Nah, nih jelo Arafah nah. Jadi wah berarti jelo Sabtu insya Allah. Nah, yang kita lakuin seperti yang tadi. Nah, berarti pertama puasa, kedua apa zikir, ketelu berdoa. Kemudian leq kelem Idul Adha ino. Misal ngoneq tep jelo Arafah. Kelem nengke ini katakanlah jamak misalnya tagin hari raya korban. Bapak ke tegawi anu. Dengan saq ladik kita kang anu. Kedua anu korban anu jamak. Ndak kena. Sebelum ino ngasaq ladik. Apa tegawe? Nih, badaq nite. Leq riwayat Imam Baihaqi. Jelasangna. Khamsu layalin la turaddu fihinna da'wah. Nah, ini kitab no, ini. Araq lima kelem. Hi kelem ini la turaddu fihinna da'wah. Ndeq nagin tolak-tolak doa ngene pulih kelem-kelem ini. Nagin tolak-tolak ngene. Jadi artinya mun te bedoa leq kelem ini insya Allah teterima siq Allah Taala. Terima siq Allah Taala. Becat tekabulang. Mbe di antarana leq kelem ino, oh, di antarana Lailatu Idin Nahri. Mun te bedoa leq kelem Idul Adha. Jadi lima lueq. Mun te khilaf pertama, kelem pertama bulan Rajab. Dua, kelem Jumat. Telu, kelem Idul Fitri. Empat, kelem Idul Adha. Nah, sise kene lupaq tiang, tening kok nah. Nah, jelasang ite. Jadi kata baginda Rasul, ini ya tempat si becat tekabulang doa. Tebu nyebutna ilaq Allah Taala ke gen ndeq tekabulang doan te mun te bedoa leq kelem ini. Bahkan leq sopoq riwayat jelasangna. Kalau tidak khilaf leq kitab Al-Wafiyah aran syarah dengan Arba'in An-Nawawiyah. Apa kata Allah Taala? Kata baginda Rasul apa? Mun araq dengan ngangkat ume. Terus tetu-tetu ngendeng tipaq Allah Taala. Dokuan ilaq Allah Taala ndeq nekabulang doa hamba sino. Ilaq Allah Taala ino kalau ketika berdoa dalam keadaan tangan kosong, maka kalau dia berdoa benar-benar kepada Allah Subhanahu wa Taala, Allah Taala malu melihat tangan itu kembali dalam keadaan kosong. Artinya apa? Kabulang doa ente. Laguq tetu-tetu bedoa. Apalagi ino baru ino pirang-pirang te bedoa ino. Umum ino leq hadis ino. Apalagi malik doan te ino leq kelem-kelem si mulia, kelem-kelem pilihan, kelem-kelem si tebu nyebutne ba kelem-kelem si anti-antine si dengan ke ngono. Kelem-kelem si lueq dengan meletang ke becat kabulang doa ini ya kelem ini. Oh, angkan ndaq telupaq. Apa-apa ketendeng, apa-apa. Nah, mau minta apa aja silakan. Laguq kan no para ulama bebase ndaq telupaq bedoa. Kurang lebih telu ngene, aku mbe ingetan ke ini. Doa pertama ndaq telupaq ngene apa ino? Doakan diri kita agar te mati dalam keadaan husnul khotimah. Ini doa ini pertama ini. Ndaq lupa doa ini. Jadi bila perlu setiap sujud ia tedoa. Karena kan ita tahu ini ngumbe akhir hidup ta enggak ada yang tahu. Masih misteri untuk kita semua. Jadi masih ita tahu akan ngumbe akhir hidup ta. Ya ampun, amun tenggitaq dengan ruan tadat tele-tele macam-macam ngono. Jangan dilihat nakalnya. Kita nggak tahu di akhir hayatnya waya istighfar dengan apa mati. Kan aman mati nah. Lancar kalimat syahadatnya padahal telena tutu balung aman dia. Nah, ya, jadi tengendeng ke. No, ita ndah apa si ngane-ngane rata jamak-jamak no, tetap tengendeng agan tahusnul khotimah. Ya tendeng no. Nah, apalagi leq kalam-kalam ino isi na berdoa ni husnul khotimah tendeng. Nah, dua, agan adeq ita si Allah Ta'ala supaya kita diberikan rizki si berkah, murah, si lueq berkah. Ngendeng. Ha, ini tendeng nah. Nah, ketelu lupa ita ini. Ingat teh. Nah, mangkat si baru no. Apalagi leq kalam-kalam ini dah lupa endeng no. Nah, agan temu meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Karena kan de naraq kan jelasan leq kitab Ta'limul Muta'allim. Ino araq dengan pacu. Laguq dakuan karing sejengkal lagi tama surga. Nah, mohon maaf leq kitab Arba'in An-Nawawiyah karangan Imam Nawawi. King sejengkal na tama surga laguq gawe dosa beli urung ya tama surga. Padahal pacu sebelum mati. Nak tengah ke nanta. Araq dengan tele tutu balung mare si beruq no. Semendaq mati, tobat, terima tobat sela tele surga mu padahal dengan tele. Nah, yang pun tengendeng ke, agan tengendeng, agan icanin te si Allah Ta'ala rizki husnul khotimah. Ya, dah ko anu, kalam-kalam ino baca. Jadi misalnya kan jemaah ino takbir tekan si aran Idul Adha ino, soyan te takbir. Jadi beda ya ke, guna ke terjelasan kejik. Nah, ino no. Jadi agan ta pada fahamin bahwa ya kedua, apa berikutnya ta amalang. Pada malam Idul Adha, dendeq telupa gawe sunah-sunah baginda Nabi, lueq-lueq si berdoa leq kalam ino. Oh, lemaq ita padam i. Kada lemaq padam, mona bau ja mana-mana. Selesai sembahyang Isya no angkat uma berdoa menjak nang apa padam. Agan temu ke nanta keberkahanna parana no kalam sino agan temu keberkahanna. Oh, iya ino kurang lebih. Nah, berikutnya. Nah, jadi kan jelo Arafah Noah. Terus kalam-kalam Noah. Nangke jamakna. Nah, misalnya maka kata si beruq ino jamak tahir Idul Adha. Apa tegawe selesai salat subuh? Sendeq teman taek no apa tebaca kira-kira? Dait apa mu tembaca? Oh, jadi sekali lagi insyaallah amalan-amalan yang anu no tebarang-barang gawe ke. Nah, kamu ndeq naraq halangan tebe, lun tebarang-barang anu. Nah, no, nah, aku sebelum tu sampai tono, neke lupa ita araq ternyata leq riwayat Imam At-Tabrani apa ngana? Man ahyal layaliyal arba' wajabat lahul jannah. Sai-sai ngisi empat kalam wajib petama surga. Ngana baginda Rasul neke. Lailatut Tarwiyah, wa Lailatu Arafah, wa Lailatun Nahri, wa Lailatul Fitri. Masya Allah. Sai-sai ngisi empat kalam ini ngadu amal soleh. Pertama, kalam tanggal 8. Kedua, kalam Arafah. Berarti mulai dengan kalam Jumat. Maka ide pada si ziban kalam Jumat luar biasa. Lanjutan. Nah, muslimin, lanjutan. Nih, insyaallah wajabat lahul jannah, wajib pertama surga yang aneh karena ngisi kalam ini dengan bagus. Kedua, jelo kalam Arafah no. Nah, jadi kalam Sabtu ke. Telu, leq jer kalam Idul Adha. Keempat, kalam Idul Fitri. Sai-sai ngisi ini wajabat lahul jannah, kata baginda Rasul. Wajib nagin mu surga, kata baginda Rasul. Nah, artinya jaga ni ya ke dengan pegoyan-pegoyan sinda tengang gedak Allah Ta'ala si mina burung tama surga dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini kurang lebih genta pada apa, ta pada perhatian kata ganda ta Sia-siayang kalam-kalam sing ngono-ngono ino. Karena araq dengan dah pede dang ile puan, araq beda-beda. Karena kayaknya kadung tetaoq no bedayang kejik supaya ada bedanya itu agan ya parana mu kita keberkahan sing luar biasa. Bapak Ibu tiang jamaah rahimani wa rahimakumullah, hafizakumullah. Berikutnya, amalanta leq kenjelona. Jadi sebelum te hari raya selesai subuh, apa tebaca? عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم، من قال سبحان الله وبحمده 300 مرة وأهداها لأموات المسلمين، دخل في كل قبر 1000 نور، ويجعل الله تعالى في قبره إذا مات 1000 نور. Nah, kita baca kan? Apa ino? Subhanallahi wa bihamdihi. Pira kali? 300 kali. Ngora kacot. Subhanallah bihamdi, subhanallah bihamdi, subhanallah bihamdi, subhanallah bihamdi, subhanallah bihamdi, subhanallah bihamdi, subhanallah bihamdi. 300 kali kita baca ini. Piran? Selesai ente sembahyang subuh. Misalnya jemaah te hari raya, sembahyang subuh te selesai ini baca ini. Intinya te baca ini sebelum te taek hari raya. Nah, ini baca. Pira kali? 300 kali. Setelah te baca 300 kali, wa ahdaha li amwatil muslimin. Hadiahang i 300 kali bacaan tasbih ino tipaq keluarga wah mati. Hadiahang. Hadiahang mana? Lepu. Apa kau mau ta? Oh, dakhala fi kulli qabrin alfu nur. Mun araq ite baca ini, hadiahang te meton jari keluarga kini kanan balen te, terus selapuq dengan muslim hadiahang te pahalene. Penganet ini, insya Allah dengan ino si hadiahang tino, sadine si Allah Taala leq kubur siu cahaya kubur, siu cahaya. Ite dah ne keruan tadahne, mun ndeq naraq dile leq balen te kembeq gaq takut te. Serem mulu. Apalagi dalam kubur. Laguq mun araq ite si hadiahang dengan ngeno ndak, insya Allah terang kuburne. Bagus pengitaq. Nengke dang ini araq pire dile, nah, alhamdulillah. Mai ite begitaq. Bagus ite begitaq. Bagus wah neke terang apa juaq no. Ndeq bu besiu dile ini. Apalagi ne siu malik kuburne. Leq dile leq kuburne, masya Allah. Maka terang Allah ciptakan leq kubur dengan ini. Nah, masa ke iya dah iya hadiahang, tenun di gen mau pahala ngeno, gen mau misalne keutamaan ngeno, ndeq iya dah. Ite ndaq penganet ini, wa yaj'alullahu ta'ala fi qabrihi idza mata alfa nur. Ite ndaq mun tenggirang amalang ini ngene, jemaah mun temati dikirimkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala siu ndah cahaya leq kubur temasi amun tegirang amalang ini. Oh, jadi enggak eno. Subhanallah bihamdi, subhanallah bihamdi, subhanallah bihamdi, subhanallah bihamdi, subhanallah bihamdi, subhanallah bihamdi. Araq 300 kali enggak ini ya tebaca. Nah, enggak ini tebaca. Hadiahang untuk dengan iman ninggal dunia, insya Allah. Nah, cuma mau ite insya Allah keutamaan berarti baru. No, jadi dengan si baca yang teno mau, ite ndah iba baca no mau, dedua te mau insya Allah. Nah, kan ndak terlupa ke. Ke jemaah bermudah-mudahan sang dakan itulah ceramah keno kalema-lema atau te saling ingtang kejik dang. Apa tamalang ini? Mudahan ndak naraq halangan tekan. Nah, hadiahang tipaq keluarga wah mati no. Maranjen ite taoq, nah, cahaya kubur no ngumbe ini tetaoq. Nah, udah tetaoq, lun dengan wah mati, udah gino ngumbe kun cahaya leq kubur ini. Aku waktu gawe abi. Karena kita yakin, kita santer, kita yakinangkan apa yang disebutkan oleh para ulama di kitab-kitab beliau. Ino pasti ndeq nengarang-arang. Pasti ino araq lengan bait. Pasti ino araq turutangan. Ndeq nengarang-arang. Makanya termasuklah ini apa si amalang te si tagin gawe leq kelemaq Idul Adha baca. Kelemaq Idul Fitri, inu tebace masih. Nah, gain wai, subhanallah bihamdi, subhanallah bihamdi, bu 300 kali dang, insyaallah. Ke dengan si wah ninggal dunia, adiqne siq Allah Taala siu cahaya. Ite dan mun te mate, adiq siq Allah Taala siu masih cahayante. Kan yakin tiang. Selepuq te ini kangen ite, sayang ite leq dengan-dengan toaq te wah mate, yo. Maka ndaq tesia-siayang waktu-waktu mode si beruq ino. Agen te mauqlah sebagai bukti baktinte leq dengan toaq ke bacayang sing mano ino. Nah, Bapak Ibu tiang jamaah rahimani wa rahimakumullah wa hafizakumullah. Nah, jadi ino amalante. Jadi agen te pade fahamin ya. Jadi amalan sing mano no, ora ketinggalan ke mano. Bega-bega abanu keutamaanne. Tit ini ndeq tedait leq jelo lain. Nggak kita temukan pada malam-malam yang lain. Nggak kita temukan pada hari-hari yang lain, pada bulan-bulan yang lain. Karena masing-masing bulan ini bedang keutamaan tersendiri. Termasuk Dzulhijjah ini, ngene kurang lebih. No, kan lengan engke tesaling ingetang, lengan engke tesaling badaq ke, agan mudah-mudahan temuq gawe ini ni bareng-bareng. Nah, Bapak Ibu tiang jamaah rahimani wa rahimakumullah wa hafizakumullah. Nah, berikutna tageh ta si wah apa selesai salat subuh. Nah, maka kan araq sunat-sunat hari raya. Hi mungkin ino perlu tegawe. Di antarana sunat hari raya ino di antarana mbe ya? Di antarana ndaq telupaq mandi sunat hari raya. Nah, mandi sunat. Kita mandi sunat ke? No, no mandi. Wah, mun derani telir. Mun derani telir je ben diulaq. Ha, ino mandi sunat. Kemudian sunat nenda leq hari raya Idul Adha ino, sunatne ndaq man ngene tenyampah ampoq tetaeq. Jadi ndaq man tenyampah ampoq tetaeq. Ndeq tulak nyampah. Beda mun Idul Fitri. Mun Idul Fitri je anjurang ite nyampah. Karena ngumbe ta supaya ada bedanya, karena mun Idul Fitri kan berarti rubin puasa ite. Nah, kamu Idul Adha kan ndeq tulak puasa kan, atau puasa jadi tak gunanya puasa wajib. Jadi amun Idul Fitri no, no anjurangne ite tebekelor julu mana-mana kejik. Nah, mana-mana kejik, parai sintian te. Mungkin kurma ke, mungkin teh ke, mungkin aiq ke apa, nah. Mun Idul Fitri. Agu mun Idul Adha, ndeq tulak gen nyampah. Ndeq ulah. Jalan kata nyampah, beh turun tun. Ini sunnah. Siri amun abu janana, itulah nyampah. Bae turun tai raya pun tenyampah. Ha, ini beda kejik Idul Fitri kanca Idul Adha. Berikutnya, beda nendah amun Idul Adha, amun Idul Fitri, tengarian temulai. Katakanlah mungkin ya jam 7 lebih lah, jam 7 lebih kejik. Nangka mun Idul Adha lemayan. Lemayan dalam artian benoah tama waktu duha. Oh, wah tama waktu duha. Ya mungkin jam 7 kurang seperapat atau tama kan waktu duha wah ino. Bau temulai tono, bau. Nah, marakati sia walimat ikano Idul Fitri jana mudian Idul Adha aja becatan. Karena mun Idul Fitri, kenapa ditakhir? Kenapa dibelakangkan dikit? Supaya ada jalan bagi mungkin sang araq keluarga semeton te si ndeq neman bayar zakat, gana becat bayar zakat. Kumbena leq Idul Adha aja pejuluangna becat. Karena ngumbe ta? Oh, agan tebecat nyembeli korban. Gan tebecat mau ngelorang daging agan semau merata kebahagiaan oleh selapuqan teh. Nah, jadi ino kurang lebih beberapa parana perbedaan lah Idul Fitri dan Idul Adha kurang lebih. Nah, ngabang insyaallah. Nah, jadi Ino ya siq teamalang-amalang, tegawe, tebace. Nah, ne araq endah baru lupaq ite di antara amalante siq tegawe leq jelo Arafah ino, ape sino? Tene badaq nite qiraatu suratil Ikhlas fi yaumi Arafah 1000 marrah. Teluwe-luwe baca surah Al-Ikhlas. Wah, luwe baca surat Al-Ikhlas. Mun tebau siu-siu. Mulai tebau pira ja baunte. Apa ngana jelasan siq para ulama? Sai-sai baca surat Al-Ikhlas leq jelo Arafah, apalagi nemu siu, maka yu'ta ma sa'al, diberikan apa yang diminta. Sadiq siq Allah Ta'ala, pejendenga adiq siq Allah Ta'ala. Aku terutama bagus-bagus. Ciri surat Al-Ikhlas ino, ye ngajarang ite. Ino aran ikhlas, mara surat Al-Ikhlas. Iya, peta kena. Oh, ngene. Coba mun tegita siaran surah Al-Ikhlas ino. Arane surat Al-Ikhlas. Laguq demi te leq kulhu ndaraq kena ikhlas tu. Kita aja. Laguq arane surat Al-Ikhlas. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ku ndaraq pengena ikhlas tu. Artine ape? Siaran ikhlas ino marangkun surat kulhu ke ndeq araq tunu ape arane sebutne ikhlas. Laguq ye arane. Artie siaran ikhlas ino lakukan dan lupakan. Gawe ndaq inget. Ino arane ikhlas. Ngajar te siq para ulama, marangkun arane surat ikhlas, laguq ndaraq petempo tunu sing ngenang Al-Ikhlas, ndaraq anu tunu. Nah, ino aran ikhlas, nah, sebutanne siq para ulama. Kan ini beberapa amalan siq mungkin baulah tesiapang diri te lengan engke menyambut jelo Arafah, mulai lengan puasene, ngamalang zikir-zikirne, lueq-lueq siq te bedoe, kemudian kelemne, jemaqne, lueq-lueq siq te bedoe ke, nah, bagus-bagus. Nah, lueq-lueq siq te zikir-zikir. Imara baru-baru ino, insyaallah kamu tagita-gita zikir siq mara baru no, insyaallah hafal ite, insyaallah. Karing te pade gawe edang, insyaallah. Oke, nih lah tene juluq ruene kelem ini, insyaallah. Oke, angaraq daripada katana. Silakan. Ape kelebihanne mun araq dengan wukuf leq jelo Jumat? Ataupun kan kadang tonton hirin no. Kadang leq haji ape aranne leq taun hilen no kan ndeqne jelo Jumat dengan wukuf. Nah, kumbeqne kadang sebutne haji akbar, kepe sini nyebutne kire-kire kumbeqne, ngene. Di antare penyebabne, karena leq jelo Jumat ino kan jelo siwah keruan. Ye mule bede angku pahalante gawe amal soleh leq jelo Jumat. Karena mun taoq tekan, mun tembace solawat leq jelo Jumat, bede tebace solawat leq jelo si lain. Tenggawe pegawean bagus leq jelo Jumat, bede tenggawe pegawean bagus leq jelo si lain. Nah, haji ne wukuf dengan leq jelo Jumat, ye belean gati pahalene daripade ne wukuf leq jelo si lain. Dait ini kan beda-beda, ndeqne tepen kemele no ke. Jadi Allah Taala pen kemele no ke ngana. Jadi ka jelo Jumat dan lain sebagainya, ya ampun, lainan pahalene ke, belean kejik pahalene. Nah, anu kurang lebih. Kan deh, insyaallah, pemaik telanjutang insyaallah pada pertemuan-pertemuan berikutnya insyaallah. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Kita bacakan Fatihah. kepada pengarang kitab, kedua orang tua kita selapuq dengan toaqte, guru-gurunte, murid-murid kita, semua yang pernah nyumbang berjasa leq masjidte, orang-orang kita cintai, orang-orang mencintai kita, dengan-dengan yang pernah berjasa, dengan-dengan siq demen, siq demen ite, orang-orang pernah menzalimi kita, pada kita semua, wa ila hadratin Nabi, kepada keluargante. Al-Fatihah. هدانا الله وإياكم أجمعين. والله تعالى أعلى وأعلم، وعلمه أتم وأجل. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والله الموفق والهادي إلى سبيل الرشاد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.